Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, es wb yuav tuaj saib tuaj mus xyuas hlob thiab es txiv ntxawm nkawd ua roti thiab os, es peb yuav tuaj pab nkawd ua thiab nrog nkawd ua. Tam sim no peb twb tuaj txog ntawm chav tsheb ntawm qhov tsheb no thiab qhov nkawd ua no lawm ces tam sim no peb mus tom nkawd os, ces peb sawv daws mus ua ke nawb. Ntawm no yog qhov chaw uas peb coj coj nej tuaj xyuas ob tug kwv tij uas lawv ua roti. Roti yog ib yam khoom noj uas tsis yog peb neeg Thaib li, pib ces yog cov neeg India lawv cov khoom noj, lawv muag ntawm lub tab laj no yom. Lawv mus xyaum tau cov khoom noj no los ces lawv thiaj li los nrhiav chaw ua muag rau ntawm Tsheej Hais no. Qhov no yog lub tab laj uas hu ua tab laj Npaj Ntus no nyob ntawm Tsheej Hais no, nej saib qhov chaw theem tsheb zoo li no. Muaj tab laj muag ub muag no, tiam sis mas ntawm no yog thaum ncauj ke yuav nkag mus hauv lub tab laj xwb. Ib hnub ib hnub, qhov no yog ob tug lub lab no yom, ib hnub ib hnub mas yuav muaj cov lub qhab los yog customer, lawv yuav tuaj tos, yuav tuaj ua thaum, tuaj xa cov roti. Mas ob tug no mas yog ob tug uas ua khwv kawg nkaus li, ua muag na. Ces lawv cov tuaj xa mas xais txog saum tsib rau lub, tej tug kuj xa txog saum 10 lub, mas yuav tsum tau niaj hnub tuaj pib thaum uas tav su ces tuaj txog ntua xwb ces yeej los tsis tau so li lawm na, yeej los ua tiag tiag li lawm xwb. Thaum lawv tuaj xa lawm ces ob tug ntawd ces yeej los nyo hau li nyo hau lawm xwb na. Saib, cov no yog cov uas neeg uas tuaj yuav yom, ib tug tuaj yuav mus lawm ces ib tug ho tseem tuaj sawv tos thiab. Ces saib ib txhia ho tseem zaum nram no tos, lawv ua tsis tau tau ces lawv muab cov rooj liab no los rau lawv zaum, zaum tos lawv ua. Tej thaum ces ntuj los nag ces ob tug yuav tsum muaj lub tev no, muaj tej rooj zaum no huv tib si ces lawv los nyob tos ntev ntev li os. Cov no ces ua kiag kub kub sov sov noj ces thiaj li qab qab li. Qhov uas peb pheej tuaj pab ob tug ua no ces vim yog ob tug cov khoom no qab qab li os. Lawv ua txawv cov neeg kheb uas yog cov neeg India uas ua ua ntawd, lawv cov ntawd ua ces zoo li lawv cov tsis tshua qab heev na. Cov no ua mas nws cua cua li thiab noj qab qab li, tsw tsw qab li ces thaum kub kub ces noj ces ua rau yus muaj muaj yees li. Noj tag ob peb hnub ces yus twb xav rov qab tuaj noj thiab na. Ces thiaj ib sij ib sij tuaj pab lawv ces tuaj nrog lawv noj. Ob tug no yog ob tug nyiam noj. Ces ib pliag ces ob tug yuav nqis tes pab kib thiab pab ob tug lawv qhwv thiab na. Qhov nyuaj kawg nkaus ces yog qhov uas nplawm no na. Qhov nplawm no mas ceeb laj nplawm tau kawg nkaus li. Nplawm ces nplawm nplawm ib chim ces khaub zig ua ib kag tag lawm, tsis ua ib daig li ntawd lawm os. Ces nws muaj peb yam uas yog menu yom. Lais kas peb yam no ces yog ib yam ces yog muab cia li kib es rau mis rau suab thaj xwb no ces lawv hu ua tha ma das no xwb ces nws yog 10 npaj. Yam thib ob ces lawv kib tas lawv tsoo qe rau hauv thiab, muab do do tsoo qe rau thiab ces yam no ces yog yam uas lawv tias rau qe no ces nws yog 15 npaj os. Ho yam uas thib peb ces lawv muab rau xwv tsawb rau qe rau thiab ces yam ntawd ces nws yog ib yam ua nyuaj tsawv, ua nyuaj zog tuaj thiab siv sij hawm ntev zog, ces nws ib nyuag kim zog tuaj na, nws yog uas 25 npaj. Lawv tuaj mas lawv xa cia ces yus yuav tsum muab sau cia, muab sau cia li no ces ua tiag tiag lawm, ib ntsis lawv los ces tsis tau ces lawv ib txhia ces Los txog ces tseem tsis tau thiab ces lawv ua ib siab los zaum li ntawd tos. Siab tsis ntev ces tsis tau noj tiag tiag li ces cov khoom no ces tsis yog cov khoom uas koj ua cia tos tom tsev tuaj muag laib os. Cov khoom no mas yog cov khoom uas koj npaj ib puas tsav yam tuaj txog qhov no es tuaj kib kiag tuaj ua kiag qhov no, lawv xa kiag tam sim ces koj ua kiag tam sim mas lawv thiaj nyiam noj xwb na. Ces qhov no yog peb cov Hmoob lawv ua, lawv hais tias peb cov Hmoob ua tau qab dua li lawv cov uas yog cov tswv uas ib sim neej lawv ua cov no tiag tiag, vim yog hais tias peb ua ces lawv ntsia ces nws huv huv li yom. Coj hnab looj tes huv tib si, thaum kib thaum ua dab tsi los ua tau kom lawv ntsia es huv huv li, ces lawv nyiam los yuav noj. Lawv ntsia ces ntxim ntxim tias huv huv li no na ces lawv los yuav noj. Saib os, qhov no mas tej thaum mas neeg tuaj yuav noj coob heev tiag tiag na, ces lawv kov tsis yeej, ces ib txhia neeg ces lawv saib lawv tos tsis tau lawm tiag tiag ces lawv ua ib siab mus tsev lawm, lawv ua ib siab tsis tos lawm. Vim yog hais tias neeg tuaj ua thaum tos ntev dhau heev lawm ces muaj neeg coob dhau heev lawm tuaj nyob tos lawm ces lawv ua ib siab mus tsev ces ua rau ib tej thaum ces lawv xav hais tias lawv yuav tsum ua ib lub yias li no ntxiv thiab no na, es muaj ob tug kib na, ib tug nplawm zoo li no ces nplawm kom nrawm nrawm ces ob tug kib ces thiaj li kov yeej. Lawv cov muag no ces muaj peb tug os, muaj peb leeg uas ua hauv ib team no na yom, lawv tias ua ib pab uas ua ua ke no ces muaj peb leeg. Peb leeg no ces peb kwv tij uas lawv tau mus nyob nram tsev raug txim los, lawv tau yuam kev ib zaug hauv lawv lub neej, tau mus nyob nram lub tsev raug txim tau 22 xyoos no na. Ces koj sim saib seb hnub no ces muaj neeg los yeej tuaj xam coob zus coob zus li. Ces kam li no ib tav su ces yeej los kam kam li no mus txog thaum tsaus ntuj li na. Vim yog tias ob niag cov khoom no qab ces lawv noj tag ces lawv muaj yees ces lawv pheej rov qab tuaj yuav na. Peb cov Hmoob ces peb tsis tshua paub lawv cov khoom noj no tiam sis mas tej mab tej sua ces lawv paub paub cov khoom noj no. Koj saib, ib sij ib sij muaj neeg tuaj nyob li no ces lawv muab xa cia ces lawv mus lawm ces ib tsam ces lawv ib pliag ces lawv los nqa. Koj saib yuav muab ua ib pawg ib pawg li no cia. Mas tus ua no mas yog tus uas keej tsawv mas thiaj li nplawm tau no. Yog tsis keej tiag ces nplawm ces ib ntsis ces khaub zig lawm ces tsis tau lawm. Tsis nplawm nplawm ib ntsis ces ntuag lawm ces tsis tau lawm thiab no ces yuav tsum keej heev. Ces tus nram no ces nws yeej los npaj tos lawm ntag tias ib ntsis ces txog qhov twg nws yuav pab ces nws yeej los pab kiag ntawd na. Seb, peb tug no ces nws kawm ua cov lus tim no, nws kawm ua hauv nkuaj los na yom. Nws yuam kev ib zaug ces nws nyob hauv lub nkuaj ces txom txom nyem ces tsis pom qab ua dab tsi. Ces xav tias yuav ua dab tsi thiaj tau nyiaj no ces xav mus xav los ces nws mus pom lawv ib daim, ib lub niag hnab uas lawv muab pov tseg tom tawb khib nyiab. Ces lub hnab uas lawv muab pov tseg tom tawb khib nyiab ntawd ces nws yog lub hnab uas rau cov niag mov nplej. Yog lub hnab rau cov niag mov nplej uas lawv ua cov niag lus tis no. Ces lawv qhia me ntsis ua dog ua dig hais tias ua lus tis no yuav ua li cas no ces lawv qhia ua dog ua dig li ntawd rau nws ces nws thiaj li muab coj los xyaum mus yuav tej niag mov nplej raws nraim li lub hnab ntawd qhia ces coj los ua ces ua ces ua tau tsis qab cov muab pub rau lawv tej noj dawb dawb lawm xwb. Pub mus pub los ua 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 tsis thaub tsis thim li, ywj ua ywj ua mus ces txog thaum kawg ces nws ua tau qab zus qab zus ces nws tsis muaj nyiaj ces nws muab cov niag yias kib zaub ntawd coj los kib ces muag. Ces lawv saib qab lawm ces lawv tuaj noj ces noj mus noj los ces lawv noj noj noj, lawv yuav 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 ces peb kwv tij ntawd ces lawv cia li nyob hauv ces lawv cia li nto moo. Lawv hu ua Los Tis peb kwv tij nyob hauv na. Ces neeg paub paub lawv, ces thaum lawv yuav tawm los no ces lawv paub paub lawv lawm ces lawv tawm los txog ces lawv yeej los npaj los ua lawv qhov no nraum no ntag na. Ces lub sij hawm no ces lawv tawm los txog ces lawv kuj nto moo lawm thiab os. Lawv ua lawv cov no na, muaj cov uas lais kas TV tuaj caum saib lawv, ua ib ntus ces muab lawv coj mus tawm TV lawm ntag. Lawv twb mus tawm ib zaug TV los lawv twb tuaj, nim no yaum lawv mus tawm TV ib lwm lawm thiab twb muab tsoo cia lawm thiab uas ntshe tsis ntev no ces ntshe lawv twb yuav tuaj thaij lawv, caum thaij lawv ua, coj mus ua lais kas rau hauv TV saib. Vim yog lawv hais tias lawv lub neej no mas yog ib lub neej uas nim no muaj nuj nqis heev, tsim nyog yuav coj los mus ua tus yam ntxwv rau tib neeg tau saib hais tias lawv raug kev txom nyem los yog yuam kev ib zaug los lawv tawm los lawv tsis rov qab mus ua txoj kev, lawv tsis rov qab mus txoj qub kev ntawd rov qab mus ua yuam kev lawm, rov qab mus ua txhaum kev qub. Lawv tso txoj kev ntawd tseg, lawv rau siab los ua noj ua haus ces lawv yog ib co uas tsim nyog yuav coj los mus ua tus yam ntxwv rau sawv daws hais tias thaum yus tawm hauv tsev rau txim los ib zaug es kom yus rig siab yus los ua neeg zoo, los rau siab ua noj ua haus no mas lawv cov ua neeg uas lawv saib mas lawv hais tias cov neeg uas ua li no, rau rau siab ua noj ua haus no mas tsim nyog muab coj los ua tus yam ntxwv rau sawv daws pom no ces lawv cov TV ntawd thiaj li ib sij ib sij tiv tauj tuaj rau lawv kom lawv mus tawm rau lawv cov lais kas TV rau pej xeem sawv daws tau pom tau saib es thiaj li muab lawv lub neej coj los ua yam ntxwv rau lawv no na. Tam sim no cov uas tuaj yuav no kuj xa cia ntau tsawv lawm thiab ces lawv mus tom tab laj lawm. Ib nyuag ntsis ces nyias tau nyias yuav dhia rov qab los nqa es cov ces lawv yuav tsum ua tiag tiag cia os, saib lawv yuav tsum ua npaj qhov qoos cia. Ib ntsis thaum lawv los ces lawv los nqa ces yus yuav tsum npaj kom txhij tos rau lawv na. Ces ob tug no ces niaj hnub tuaj muag qhov no li, tam sim no ces ob niag nto moo me ntsis lawm ces ib ntus ces ob niag cov paij no ces lawv yuav muab cov paij no yog cov paij uas lawv mus tawm TV os, ces yuav muaj cov neeg uas ua das las es ua phij tij kos hauv TV ntawd yuav los nrog lawv sawv hauv daim paij no los khau xa nas cov uas lus tis khoom qab zib no rau lawv na. Ces thaum ntawd ces lawv cov neeg tuaj yuav noj no haj yam yuav tuaj coob lawm na. Ces lub sij hawm no ces haj tseem, neeg tseem tsis tau, ib txhia tseem tsis tau pom lawv cov TV os. Tiam sis mas ib txhia twb pom pom lawm thiab, tawm rau peb cov Facebook ces lawv twb pom pom lawm thiab na. Ntawm no yog ib tsw nav tauj huj, yog kua taum mis na yom. Yog peb ib tug phauj Hmoob Lauj thiab ib tug yawm yij, lawv nyob tom Phas Yaus tuaj na yom, lawv kuj tuaj muag cov kua taum mis thiab na, cov uas pas thoob kaum. Lawv cov no qab qab li thiab os, kuj nyob ze ze ntawm uas tswv Los Tim Pas Tas ntawd thiab, lawv nyuam qhuav tuaj muag thiab tiam sis mas lawv lub qhab coob heev thiab na. Nej saib, lawv cov no muaj ib puas tsav yam, muaj kua taum mis thiab muaj kua qos do, muaj tsha khiaum thiab muaj kua mis na, yog kua mis nyuj los yog noom xom yom. Seb lawv kuj muaj lub qhab coob kawg li, lawv cov pas thoob kaum mas nws txawv txawv li, lawv ua tsis thooj luag tej ua na. Lawv muaj ib lub kheej muab nyem tawm hauv. hauv lub kheej no los kom ua ib yam los nws qab thiab nws tsis thooj luag tej li. Ua rau cov neeg uas tuaj noj tau ces qab qab ces lawv kuj tuaj yuav noj lawm thiab. Yog tias leej twg tuaj rau pem lub tab laj no nej xav tuaj saj na yom, nej kuj tuaj saj tau na. Saib lawv kib thiab lawv cov lub qhab cov uas tuaj yuav noj mas kuj muaj coob kawg li na, nej saib. Peb kuj tuaj yuav noj thiab vim yog nws kuj qab qab thiab na. Lawv muag thaum yav tav su txog yav tsaus ntuj no thiab xwb na. Lawv muaj 120 tsav yam, nim no cov uas lawv ntsws no na yom. Nws kuj muaj ob peb yam, muaj yas mus rau tej cream thiab muaj xav qhas yam tej na yom. Lawv muaj xoo khwj thiab os. Cov taum mis no mas yog kua taum mis tiag tiag li. Yog tias leej twg tau tuaj txog lub tab laj no los kuj tuaj yuav sim thiab. Hais li cas? Leej twg tsis tau tuaj saj mas tuaj na, ntawm no yog phauj, peb muaj ib tug phauj Hmoob Lauj, nws tuaj muag ntawm lub tab laj no thiab. Ces leej twg tsis tau tuaj noj mas tuaj saj nws li os, nws nyob qhov no, nyob tas los maj nws no qab qab kawg nkaus li os. Ces tam sim no wb twb tuaj yuav nws li peb hnub no, peb hnub no nws kuj qab qab kawg nkaus no, tsis tau tuaj saj mas tuaj saj os, tuaj pab tuaj yuav, tuaj nyob qhov no ib txwm os. Ces ua tsaug na. Tam no ces yog lub tab laj na yom. Txoj kev lawv tuaj tom txoj kev loj tuaj ces lawv nkag los rau hauv no ces mus rau tog nram no ces nws yog chaw theem tsheb loj lawm os. Ces cov tib neeg yuav mus mus los los dhau ntug kev no. Ua rau ntug kev no yog ib qho chaw uas zoo ua lag ua luam kawg li yom. Thiaj li muaj neeg tuaj muag khoom ntau ntau rau ib thaj tsam no.